Kama lah Mantari, yo. Yo, tadi ndak puta-puta lah, yo. Lah 1 liter lo abih minyak den. Ah, sunguik lah den tanyo, telepon lah sunguik ko lo, ah. Ah, tahu, lai nampak lah Mantari ko, ah. Ah, tu. Eh, Sugeng nelpon lo mah. Ah, assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Ali saseng, wek. Kamu nanya? Iyo, batanyo. Abang wek nan ganteng ko, ah. Ah, nak batanyo ka sanguik, ah. Ah, ali ado Mantari nampak? Kamu bertanya-tanya. Ah, ah, wek, wah. Iyo, abang wek nan ganteng ko, iyo batanyo. Kamu tanya, kamu tanya, yo, wek. Ayo lah takulun ah, wek ni, wah. Ayolah, lah, ayo cari Mantari tu. Mati ni Sugeng lah, be, ah. Sungguah ni ndam pada. Nangih kapalo ko tu. Ah, bulek lah telepon lah. Ah, ko. Alah, kasian ni nelpon lah. Oh, ya, ni sehat, Bulek? Kamu nanya. Eh, dah samo lah, yo, yo sunguik impar ko. Kamu nanya, kamu nanya. Ya, abang ko mananyo. Abang tadi dah nampak. Kamu bertanya-tanya. Alah, lah, lah, lah dicari. Eh, samo kalian empat ni ko. Hah, langsuang matian jo lai. Ah, lah tamakan dari paja ko. Kamu nanya, kamu nanya nyo. Kamu bertanya, bertanya nyo cik lai. Sia lah, lah dapek tanyo lai, ah. Ka dedek denai lai lah tanyo, ah. Ah. Eh, suai, acok chatting-chatting Mantari ko. Sia nelpon ko? Bang Sugeng, kek lah. Ah, ngaran dek Bang Sugeng ko kah? Assalamualaikum, Adik Denai. Waalaikumsalam. Lah iyo sehat kini ko? Kamu nanya? Baa lo Adik Denai kini ko? Yo, udah batanyo. Ado dah Mantari nampak Adik? Kamu bertanya-tanya di mana Mantari? Ah, Adik Denai ko. Patang masih di kayu tanam ko. Sehat-sehat je. Oh, mungkin udaro di Jakarta ko, angek, angek kapalo, eh. Matian je dek Bang Geng lai. Kesal lai mungkin ko mah. Ah, ndak ado nan sehat urang apak den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, sadang manga ado den, kah? Sibuk dak? Ndak ado, lagi nyantai ajo dah. Ado nampak Bang Sugeng bule tadi, Dek? Ndak ado dah, tapi santai ko nyo nelpon ah. Tu den dek kanai virus kamu nanya, kamu nanya tu. Mungkin kesal ni matian nyo telepon. Oh, lah, lah. Lah, pagara lah, yang nanya-nanya, nanya nen. Sagak teh kesal lah gadih dia. Ayolah, Dek, dah cari dah yang tu. Iyo dah, den taragak lo mandanga kaba. Baa kesan Bang Sugeng tu den pagara untuk itu kan. Eh, takana den ya. Apo nyo urang kamu nanya, kamu nanya. Kok mode itu ya? Aden sia nan tibo lah ko. Eh, kamu nanya, kamu nanya. Amuah lah, kena kalah jo urang tigo ni. Kuciang? Ha. Kama kuciang lai? Ha? Pai main kuciang lai? Nan tangka-tangka ndak? Ha. Ha, awak ka nyanyi, ha. Nyanyi lah. Nyanyi lah. Ha, nyanyi lah. Nyanyi cinta-cinta lah. Nyanyi dulu deh. Ha, danga deh. Ingin ku teriak, bilang I love you. Aku cinta kamu bukan main-main. Ingin ku teriak. Urang maliang jawi. Jawi sia deh. Eh, balimo urang eh. Ko maliang manyo naiak oto urang ah. Ondeh ni paso-paso naiak jawi ni. Anu, kado ongkai ku jawi. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan, astagfirullahalazim. Di manusia laknat paja mah. Siapa yang kado mah ya? Deh. Deh, takut dah. Manggegek dah dia. Takut den turun dah kini ko. Lampang kadang kapalo den, pecah kapalo den dia. Nak jawi sugiang dah. Iyo. Di kampuang ko, jawi sugiang sun siap ni angkau putiah nyo ka. Aduh. Ni kacak ni cari sugiang mo dah nyo ka. Sugiang! Sugiang! Ma Sugiang ah. Di ma lah nyo ah? Tu nyo ah. Giang! Ku merana karena cinta. Giang! Manga Giang siko kah? Kamu nanya? Iyo, iyo mananyo dah. Kamu sangaik tadi lah panek dah mancari. Kamu menanya-nanya? Eh, gaek kalera. Capek lah kamari gaduah kan kecek nah, paralu bana. Den duduak siko lah, gaek duduak ha. Eh, deh. Eh, tak apo-apo nyo gua. Ah. Awak duduak lu. Ah, ma lah lari tadi gua. Ah, ma lari ko tadi gua. Cigok lah mandi lo. Cigok lah mandi, balah siang-siang kan, adu-adu sen karajo kan, mesum sen mangana kan ka den mah. Eh, deh. Aduh, kadang kecek ka gencek. Jawi ke mah, eh? Jawi den tadi ado latak ni tapi tang iyo tu panjang rumpuik di sinan. Jawi batino lah ado lo sinan. Ndak kama-kama jawi den tu. Kalau jawi den ni tadi, eh. Ndak ka ado urang nan ka talok ka mangaduah jawi den tu. Ah, kalau padi, padi makan, eh. Kalau iyo urang nan ka managah nah. Alah, banta ari. Banta jawi den lo batatanyo. Eh, jawi Giang kan nan iko putiah kan? Itu jawi den. Nampak den tadi. Jawi Giang naiak tu urang, dek urang ateh oto, balimo urang nan ateh oto, naiak tu oto perah nampak den. Picayo kan pada caliak ka gini ah. Ah, mungkin dia talok urang ka mambaok jawi den tu. Tak picayo, gaek. Pailah caliak ka sabanta lu nyo den. Yo. Caliak lah kiro den, den, den lah jauah tibo lah di Solok ko urang nan manjawi kan nan tu. Jua kan pasal baru paneh. Eh, ma tadi dah sapo ko? Dak ado sapo nampak den tu lah dibuka baju tadi ko, baju den ko dah, baju den lah mancari dia. Sialah lah ka talok ka mambangkik jawi den. Nan kini pailah caliak lu lah nyo den. Kalau ado beko jawi den. Ah, iko iman limo tadi den bayar tu, ah. Yo, pailah caliak lah ko, geng lah den bayar muncuang geng lah den. Pailah caliak lah je den. Nah, mesti den, den nak nolong kan nyo. Ih, pailah geng ni, suasana lah. Iyo, kato matahari nyo. Indak ado bantian di sinan lai. Ilang lah bantian tu. Alah, sampai ka rumah ni. Anak duo. Nah, ka manangih mancebek sugang ni nah. Kamu nanyo, kamu nanyo tadi lai. Iyo, ilang bantian tadi. Ndak ado bantian di sinan lai. Jawi lah tadi, eh. Lah buntiang lah tadi. Lah lamo ka baranak lah dia. Aduh, ilang bantian tadi. Ya Allah. Geng. Ah, gua mimbo. Ambiak lah, ambiak lah mimbo dah. Ado pulo mak jantan kini.